Iman choto hoi kena bisari ase na ki koina dikhi loise. Praise the Lord. Etu karne moi Apuni kun bosti asile? Ami Lungsa bosti. Acha, apuni ki korise poila? Ami NDP te thakise, 2017 te pension retire korise. Acha, acha. To, apuni laga bemar tu keneka hoina ulaise? Ami laga bemar tu 2022 te Sam phale tat sapha kura time te saas tu achanak rukhi jaise. Acha. Hakchi kuri bole mon thaka para ami hakchi kurile poila saas tu le, nohole tu kol ki tu bhitor te jai jabo, etu karne olop rukhise aro etu time te saas tu rukhi kena yate kiba saas tu rok hoi jaise. Acha. Rok hoi kena saas tu lobo napari kena bishi diktar paise. Etu din te tu dawai tu kha nai. Hoile bi ekta jaga jai kena malis kurise. Acha. Olop bhal hoise, etu piche te aro 2023 te bi ekbar ulaise. Etu tu bishi dukh paise etu bi. Hoile bi etu sal 2024 te April 2-3 tarik phale aru bi etu bimar tu ulaise. Etu sal te? Ha, etu sal. April, acha, 2-3 tarik te. To ami to bishi bhabise, etu to bishi dangor bimar hoise. Cancer hobo na, na ki hobo, etu to ami bishi suspect hoise. Aru bimar hoile kiman, kina dukh pa thakise? Etu kiba khuri para mara nishina. Aru rati te humai le bi enaka mare. Din te bi etu mari thaka para. Ami bhabise etu to hospital te jaile bi etu operation hobo lagibo. To bishi bhoi lagi kena ami ji hoile bi Nazareth Prayer Healing Center te jaile tate para bhal hobo koi kena ami laga mon te ahise. Etu para ami etu poila Wokha te jai kena treatment kurise. Acha. To tai khan eni pain relief nishina eni normal dise. Normal dawai. Bhal howa nai? Bhal howa nai. Aru ami para bi mon te ahise, etu to, etu para nohobo koi kena bishi mon te aram hoise, maiki ke koise. To ami gari te bi berabo napare, iman. To problem ase aru ami hospital te jabole bi bhoi lagise, ami laga bikha to bhabi kena. Bikha to bishi bikhai? No, komti bikhai? Komti nohoi, bishi bikhai. Acha. Bishi mare. To ami to, etu to cancer hobo. Nohole bishi etu heart laga etu problem hobo koi kena. Etu ji hoile bi Nazareth Prayer Healing Center te jabo lage. Tate para bhal hobo koi kena. Etu April 12 tarik te yate phunchishe. To yate phunchi kena etu founder uncle Lasso logote prarthana kuribole dise, tai sai sai kena aste aste aji April 26. Aji kiman din? Oh, 27 ase hola. Din. Te to hoile ekdom clear hoi jaise. Isor morom para. To etu bemar ula din te apuni kineka hoi jai? Dukh pa to. Poila to khasi kura time te, kiba hakchi kura time te to manu para thori kena he kore. Apuni? Manu para apuni ke thori kena? Naturally kuribo napare. Oh, acha. Khas kuribo lage, manu apuni ke thoribo lage. Nohole napare. Napare. Aru khasi kura time te thori kena he kuribo. Khoma time te bi ami eneka kori kena khomabo dise. Tai ke? Thori kena khomabo dise. To bishi dukh paise to. Etu to ekdom rukhibo napara karone he ami mon te bishi chinta hoise. Hospital te jaile to ji hoile bi operation. Apuna laga bemar tu eneka thakise de. Etu lungs laga na, lungs laga nerve tu kiba hoise to. Etu para apuni eneka mari kowa tu. Aru etu lungs laga nerve tu kiba hoise. Aru aina nerve tu olop phulise jabo. To kowa nishina apuni hospital te dawa khale bi thik etu la dawa tu apuni ke dia nai hola. Etu para apuni aram bi pa nai na. To yate Isor laga morom para apuni biswas para ase. Ami khan tu eku para ki Jisu nam para ki pare aru ki kuribo lage, Jisu nam para apni biswas thaka nimite sa tu Isor tu apni ke morom kuri dise, Isor tu apni ke bhal kuri dise. Aru etu bemar tu hosa ase, etu lungs bemar tu achanak para bi hoi jai. Hoile bi etia tu Isor tu moi sa tu sob etu sai na Isor nam para pana tu thik hoise. To mane apni bi etia tu Isor apni ke khali bemar time te Jisu na bisarabi. Ama khan Naga manu tu tok bemar hole Jisu ke bisare, fasting kore, prarthana kore. Gao bhal hole Jisu ke na bisare, prarthana na kore. Ha, Jisu tu ama khan logote gao bhal time te ama khan logote time manga ase to. Ama khan takra thaka time te tai tu ama khan laga ichha tu lagi ase to. Kun ama khan manu bishi bhag tu gao bhal hole khushi khushi berabo, khushi khushi Isor khushi na pala kam tu kuribo. Bemar hole fasting jabo, Isor kam kuribi. Aru tok sok hoise bole Isor logote morom mangabi. Etu ase. Hole, etia tu Isor apni ke bhal kuri dise. Apni bi etia jana, aka turun, mesha turun, mili kena bhal Isor laga morom jani kena thaka nishina. Aru etu para bi dangor dangor kam kuribo lage. Na, aru etia tu jana, apna laga tok tu ghor manu khan bi jani ase, maiki bi jani ase, bosti manu bi, sati khan bi jani ase, kineka tok pa ase. Jane etu la witness bi kuri kena Isor nam bi uthabi, Isor laga morom bi kurta kuribi. Aru etia tu jana amar laga bosti te kote kun bosti ase, kun church te thake, kun mondoli te thake, etu laga pastor deacon khan nohole bi tate church leaders khan, sati khan mili kena bhal thakile etu Isor blessing etu ase. Aru ami khan bhal kuri dia tu Isor tu tai la kam nimite ase, tai laga motok dibole nimite ase.